Out on the runway, half a world away from the furthest places you've been to find your name. Herzlich willkommen, David. Ja, wir haben verschiedene Aktivitäten, denn die Deutsche Schule Prag legt nicht nur auf guten Unterricht Wert, sondern auch auf schöne sportliche und kulturelle Aktivitäten. Takže kamže to vlastně běžím dneska? Ano, správně, do Londýna. Do Londýna vlastně běžím proto, abych udělal osvětu o problému, světovém problému nezávadné pitné vody. Cílem mého běhu je získat 10 000 dolarů pro vodu, protože 10 000 dolarů poskytne pitnou vodu pro 333 lidí. Ich denke, dass David's Run ein sehr wichtiges Ereignis ist, weil es die ganze Schule einbindet. David! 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 Und wir stehen hier damit! 3, 2, 1, go! Yeah. Okay, so we are a German company, I think our collaboration started many years ago. Wäre viel einfach für uns, einen Scheck über 10.000 Dollar zu schreiben, aber darum geht es nicht. Und wir sehen, dass einzelne Personen einen großen Unterschied machen können. Já myslím, že tyhle věci, když někdo třeba běží takovou velkou vzdálenost, upoutají pozornost lidí. I already have 58% of my goal. Pro naše děti to bylo užitečné také v tom, že ta prezentace pro ty starší děti probíhala v angličtině. Greetings to the German school in Prague. Right now I'm on the Czech-German border. Peace of mind like a single drop of rain. Okay, so you're the principal, right? And you teach what subjects again? Sports and economics. Okay, yes. Out on the runway, half a world away from the furthest places you've been to find your name. More than that, it's a thirst that never ends. Gotta run farther, you. Gotta run faster, you. Gotta run farther, you. You gotta run faster. You run and run and run and run and run and run and run. We made it. I am now in London. But most importantly, you and I together, we have raised over $10,000, which provides safe drinking water for more than 350 people. No a všude se mě budou ptát, kde jsem vybíhal. A víte, co jim řeknu? Deutsche Schule Prag!